Güneşli bir Akbük sabahından herkese merhaba. Bugün havuzlu site içerisinde köşe konumda denize 900 metre mesafede yer alan 1+1 full eşyalı dairemi sizlere tanıtmaya geldim. Geniş verandası, kış balkonu bulunmaktadır. Geniş bahçe kullanımıyla, dediğim gibi köşe konumda olmasıyla arkada da bir bahçesi bulunmaktadır. Onu da videoda izleyeceksiniz. Detaylı bilgi için kelepir fiyattaki 1+1 dairemiz için bana ulaşabilirsiniz.